chisien o, yow u ne teiñ la pateiñ. Wym phær hanla kloi wei bneiñ, ya pha wym e o ha chiteiñ. Mure a ki ha mynsien o, yow u ne teiñ la pateiñ. Che u bok ha yung ha sem, wa bia o dei khoi mynsiem, yow pho yow khian wa ka pateiñ, kam u pynchah o dei rynieng. Che u bok ha yung ha sem, wa bia o dei khoi mynsiem, yow pho yow khian wa ka pateiñ, kam u pynchah o dei rynieng. Wa pha syn dei hadooh wa kut, wym phær lada jngiar ne jngut. Tæ hun syn dei wa nga chirup, ya pha uwi o dei maya. Wa pha syn dei hadooh wa kut, wym phær lada jngiar ne jngut. Tæ hun syn dei wa nga chirup, ya pha uwi o dei maya. Du ha mi, du ha mi re ta ki sngi. Kat wym pyrmi ki khmat, wa pha syn dei ryngkat. Du ha mi, du ha mi re ta ki sngi. Kat wym pyrmi ki khmat, wa pha syn dei ryngkat. Wym phær hanla kloi wei bneiñ, ya pha wym e o ha chiteiñ. Mure a ki ha mynsien o, yow u ne teiñ la pateiñ. Wa pha syn dei hadooh wa kut, wym phær lada jngiar ne jngut. Tæ hun syn dei wa nga chirup, ya pha uwi o dei maya. Chong u khut u sampun ma. Sampun ni ra phi o. Oh. Chai na? Chai. Phi kan? Kan tæ sa. Hura phi o bru maya, nadooh na chwa ki sngi. Wei wa, da rai kut o ha o, lada man ya nga kat ra man ne. Roj katu. Ka da klam i pha. Njo kyntait. Njo ha madan. Long i beli ti beli. I biang ti biang. Huma sa sla dong. Mana poi hi burom ko yung. Udah pi am pra ha im sin yong nga. Katu tu dong. Da pynthang ha im sin yong nga. Kynti na klam riki. Oro dang ini chi ki. Nga mut jen. No mu jet pra nga. Han phi ya. Ish. Ma, ham song phær nga. Mem mut o, wei ni mi ya pynjet pynpra ya ka yung ka sem yong phi. Lym hun lym suk phi, e nga u mi o. Ria, pha chong suk chong saiñ. Wei e ni mi ya yong i, u man i kam ching pho dang hi. Rap hi o, yang ka ja. Sampun. Ngam ye u im khlem rap phi o. Da dam hun phi o, ngam bud lang a chiru o. Dong, duhai. Mho man dang tæ. Yo ba dong, ka bei u pa. Chwa u khlak ini sla pyrthai. Da bong i nga. Wa ham e beiñ, ham leh beiñ ka, ka di ama yong me. Da man ka chwa man na. Yong da hun suk masi yong pha. Nga da su mun i ki. Tong itæ, dong tu sngi, mi yow man kam tru yung. O kit u stin u khia, i ka di ama yong nga. Da slem khai phi. Orang tur chibet. Nite. Chawa ni da nang step yo jan yo sa. Tæ ste ong la chnong itæ. Da sa ne da wan ne. Jan tharai myo wan myntu. Mut o ya lang wan ka bei chini, ka pyntimit i phi sa. O, kam tæ u than miet das na. To mi tæ, lai suk mo. Mo mi tæ. Pi. Tæ di mi tæ, lai suk mo. To mi tæ, pun mesti duan dang mo. To. Mo. To. Ile phi Sampun, yow bom pyrkhat e. Le dong chong ni ka jang. Ile Sampun, em sñiaw chait phi ma. Dem em sñiaw chait phi tæ, phi nong li thoh dei duwai. Nto dong sñiaw chait. Wa pisa i mynsiem a pha. Wa kumno i por dep. Wa klam pynsñiawsih ya u Ricky. Yow ba dong, u Ricky toh u lok u maya tam yong nga, sñiawsih o. Neibhah du ni bor maya, du u thrang o. Tæ ka lai mai long o hadooh katni. Yei ni waroh nga da sñiawthooh ki yeiwa jia wa phi wa u Ricky. Nachwa ki sngi da yoo em jingmut ri nga. Tang leh ka man. Um chah ka bha ka nasib wa nga wa o. Itæ ngi yoh ong dong. Yow nga hi bakla. Heini klam sla ka. Wei wa sabi da. Msñiaw da strong i chang ora. Nga ngait o Ricky ymtoh bru ksoh not. Yow luti o. U poi phi che miat di bha. Toh i dong ong bait tæ. Wei sabi da. Msuk di mynsiem o, lym yoh i chang o Ricky. Ile ma, yem kam nga. Ricky, kammon chira mi long. Wei wa nga, da boon kaam ha office kamni tæ. Msñiaw o por chong ki u mi. Wan am kam chami na. Ti wa Ricky, chira ba mi nga. Tang wa man bru. Boon, dui bakla. Duna, um yow biang. Toh i map ka liang. O mi han pia. Dang tip mi u sñiawthooh mi wei da bakla mi. Toh mali na, i tu ru dep. Yow man biang i, kam chwa i sngi. Jooh i maya nga u me. Kitu ki ktien wa klam i nga chisien ka sngi, pyntykha ki ya i mynsien yong nga. Wa hadooh ne ka sngi leh, ym lyndet ki. Ti por maya nga u me. Du dang khian. Man kani pathan, man he, i krum ksoh noh, ksoh kpoh. Wei bohsiah, sla pyrthai. Tana khon, ham ksoh nud u re. Hei man bru em kam ka i map ka liang, lem i map ka pra i, tæ wei yin deu i map. Nga leh ym em ksoh nud o. Ni pathan, ne wan mi ha yung, nga leh kwah o ya i miet i bha. Kam yoh luti o, yoh mih kyntien, miet bha me. Ka yoh, kam tæ. Tæ kammon thait, hei man bru tæ em kam i bha i miet no. Pynduna ki nongchun, pynbun ki lok no. Riki, em skhiat. Yow kwah u pan jingrah na me. Yi ki mai tæ, wa yarap ya me. Yow na lok. Nei liang i chong suk chong saiñ, ha yung ha sem yong nga. Bun nongchun em. Wem di mi lagi. Kti ki bru na em leh ni ti u jo. Katæ la ya phone jor ki. Hello, police station. Wan kani na yung ma Skemlang, em jingjia sñiawsih. Ma. Ata. De hanpia ka kat ni. Ria! O Ria! Ria! Kani bru, ki chabon yoh wa lai ni mai. Hello. Leh chabon yoh wa lai de. Wan chiung pa katæ, wa em ini jingjia wa sñiawsih. Smat katæ wan. Ish, ha yi ma phone ka. Oh, skhet. Ha ri hun phone katæ. Ishan bia, kari hun hadooh katni mo. Katu tæ, da hun i mynsiem o, i yoh u pyndep ya ki kaam kiwa angnood o. Hakhmat ka pyrthai, ya ka nga u beiñ ko noh. Tang ha nga i samen, man o wa jop. Katu ka man pyrkhat i, nga sñiaw teiñ sa re ki jingim i. Neibhah la ka man ka man leh, im leh de na kti yong ka aiñ. Pha, ham teiñ sar, ka aiñ toh u chna u bru donhi. Yoh bha u tip, hakhmat ka poisa, iwa yong man iwa leh. Katwa iwa leh in man iwa yong. Katæ se ka aiñ u bru. Kam da chniah lut o ha me, nadooh wa sdang. Booh lang o me hadooh wa kut. Rap phi o, han paya, heini thaw re tngen mi. Wa masa, wa u leh em kam kini ki kaam. Dooh wa u lai da kani ka luti, ki kaam donhi pynbor i nga. Mynsien i yoh mi kai ni, kheiñ kor de mi tang i doh i snam yong me. I em siat. Blai. Mo yo bru. Ha pyrthai. Chisur hi. Tangwa ki kamon. Pynbor ki nga. Haiwan nga luti u lai. Chimo ya jingim yong pha, mane paidbah ya nga.